bara beint í það, hvernig þessi tilfinning akkurat núna? Hún virkilega, virkilega sæt, við hefst ég hérna svolítið bara tíðanbilið í Norskut, við byrjuðum svona við þessar aðstæður, völlurinn reyndar miklu betri þöggs ég hérna Dino Hotsis og þessi stjórna þessu félagi, hann búin að vera hérna frábær í sumar völlurinn eftir auðvitað þessa byrjun, þessa maí hérna endum þetta svo hérna í slagviðri og hérna eins og tímabilið byrjaði og mér finnst þetta bara sýna líka bara hvert liðið komið. Við höfum verið gríðarlega vaxandi í sumar og viðsnúningurinn á tímabilinu auðvitað bara frábær og hérna ég sagði við strákana fyrir leikinn og við höfum tækifæri núna til þess að hérna að hafa 100% árangur á móti 5-6 neðstu liðunum og það er hérna virkilega stórt og það eru lið sem að vinna hérna deildir sem að gera það og hérna gerði það frábælega. En sko, við töluðum saman hérna fyrir tímabilið og við erum búin að vera að ræða mikið og ég sagði það einmitt í lýsinguna hjá okkur í TV að þetta módel sem er verið að vinna eftir hérna, við erum með skagamenn nánast í hverri stöðu. Hversu mikilvægt er að við séum að ná þessum árangri akkurat út á þetta módel? Það er auðvitað bara hérna það sem ég trúi á og hef talað í hérna mörg ár þannig að hérna og það er bara það sem ég tel að virki fyrir IA. Við höfum ekki séð neitt annað virka fyrir IA minnsta kosti og það er auðvitað bara frábært að hérna undurtekningalaust með 9 af 11 mönnum í byrjunarliði sem hafa spilað í yngri flokkum IA. Við erum með 15 og 18 manna leikmannahóp og þrátt fyrir það erum við búin að selja Daniel og Hauk út, unga strákar sem að voru ekkit bara partur af hópnum, þeir voru hérna lykilmenn fyrir okkur og spiluðu frábærlega í sumar fyrir okkur og svo er þetta missu við Gísla út líka hérna, þannig að það eru þetta bara frábært og núna hérna þurfum við bara að hefja vinnu fyrir næsta tímabil og hérna nú reynir á að hérna byggja þetta upp á sömu hérna gildum en hérna það er draumurinn. Já, ég meina það er það sem ég vissum að margir velta fyrir sér, sko, einmitt, salan á Hauki, sem sé hann alltaf salan á Hákon úti sem gera verkum að fjárhagsstaða félagsins er allt önnur. Margir mundu örugglega kannski óttast, ég veit ekki hvort ég á að kalla það óttast, að það veri brugðið út af þessari brautirunni í kjölfari til þess að styrkja liðið og til þess að halda sér í bestu deildinni. Telurðu það vera einhver ástæða til að óttast það? Já, auðvitað full ástæða til þess að gera það við bara í ljósi sögunar, þá hefur það bara farið undantekningalaust mjög illa og hérna, en við þurfum auðvitað að styrkja lið og við þurfum að styrkja félagið og hérna, en við þurfum að gera það á réttan hátt og hérna, og við teljum okkur vita hérna leiðina í því, þannig að vonandi bara gengur það upp og vonandi gengur það vel. Takk fyrir spjallið og enn og aftur innilega til hamingju. Takk sömuleiðis.